Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini selepas 2 hari saya tak ke udara. Hari ini saya sambung balik. Hari ini saya start lambat sikit, dekat-dekat ke 6. Sini sekarang ni hujan lebat, jadi seperti biasalah. Kalau hujan takut ganggu, saya start lambat. Sekarang ni baru stop sikit, tadi guruh dengan angin kuat dan sebagainya. Alhamdulillah. Hari ini kita akan cakap tajuk The 4 Elements of Focus. 4 Elements of Focus. Macam mana kita nak memfokuskan, berteraskan pada 4 elemen. Yang terdahulu daripada ini pernah saya cakap berhubung dengan fokus. Fokus ni melibatkan, dulu saya cakap pertama kali 2, iaitu intention atau niat kita. Kedua, focus of attention, ialah fokus kepada sekarang. Perhatian kita, fokus terhadap perhatian kita terkini. Dan saya telah berbincang dengan begitu detail. Dia menyentuh tentang teknik pendengaran dan pertanyaan soalan. Di samping itu juga dia berteraskan kepada 4 moments, focus attention. Selepas pada focus of intention, ada hasrat kita fokus kepada focus attention, apa yang kita sedang fokus terkini. Jadi dulu saya terang tak boleh lari dalam 4 momen, iaitu salah satunya ialah konteks. Konteks merupakan the background yang kita ada melalui pengalaman, pendedahan dan sedang berlaku. Kadang-kadang konteks sesuatu yang kita pun pernah lalui, pernah kita melihatnya, pernah kita merasainya. Maka kita fokus dalam bidang pertama, iaitu fokus terhadap dengan kita katakan konteks ataupun contextual focus. Dan dalam momen yang kedua, kita bercakap dengan fokus kepada proses. Coaching is a process. Jadi bila kita fokus to the process, of course overall kita fokus pada proses of coaching. Tetapi pada hakikatnya kita proses dalam bentuk kita melihat sesuatu yang perlu kita buat perubahan, sesuatu yang perlu kita ambil tindakan sebagai daya usaha untuk mempertingkatkan keadaan kita. Kalau dulu kita rasa bahawa apa yang kita lalui ini sama saja. Tetapi kalau kita berfikiran demikian, maka di zaman COVID ini kita ada new SOP. Maka kita melihat perubahan yang berlaku memerlukan satu pemikiran, iaitu pendekatan bagaimana boleh kita usahakan untuk mempertingkatkan sama ada perniagaan kita, services kita, projek kita, investment kita dan sebagainya. Proses dengan arti kata kita melihat sesuatu sedang berlaku. Sesuatu yang berlaku berubah, yang dulunya tak ada dan sekarang ada. Kalau yang dulu orang tak beri perhatian sangat kepada komputer, tidak menggunakan sangat Zoom, tidak guna dekat lain-lain Webex dan sebagainya, teknik untuk berkomunikasi. Dan sekarang ni mereka terpaksa mempelajari. Kalau dulu jarang orang pakai e-commerce, sekarang ni semua jenis perniagaan dan pembelajaran pun menggunakan virtual ataupun virtual office. 2. Kalau momen pertama kita berdasarkan kepada contextual, iaitu berdasarkan sikit banyak dari pengalaman yang kita lalui. Yang kedua melalui proses. Dan yang ketiga ialah hubungan, the relationship. Hubungan di antara kita dengan satu dengan lain, antara kita dengan kita, antara kita dengan masyarakat kita, antara kita dengan family kita. Hubungan antara kita dengan pekerjaan kita, hubungan kita dengan company kita, hubungan kita dengan orang kata masyarakat, klien, community dan WhatsApp group kita. Dan terlalu banyak terdapat di dalam relationship. Dan relationship between konteks yang kita lalui ini bersama-sama dengan proses yang sedang kita hadapi sebagai satu usaha nak melebarkan perniagaan kita, mempertingkatkan investment kita, meningkatkan pulangan kita dalam bentuk bukan percentage tapi kali ganda. Itu yang ketiga. Dan yang keempatnya iaitu melihat sesuatu dalam bentuk transformational. Transformational di sini dimaksudkan apabila seseorang boleh menyelia atau boleh koordinate
antara proses yang saya sebut tadi itu sedang berlaku dan contextual pengalaman dia lalui dan juga relationship. Bagaimana dia boleh koordinat hubungan antara proses dengan konteks dengan relationship dan sebagainya. Maka sekiranya ketiga-tiga ini dia boleh dikoordinasikan, maka tercipta satu kata yang dikatakan transformational. Jadi itu empat benda tu telah saya terang begitu jelas dulu. Tetapi hari ini saya nak tengok apakah internal elemen yang selain daripada 4 benda yang saya sebut tadi, ada lagi 4 pula benda. Jadi 8. Detail, cukup detail 8. Kalau ikut pula tiap-tiap satu tu, konteks dia ada 7 peringkat. Okay. Proses dia ada 7 peringkat. Hubungan, proses, relationship dia ada 7 peringkat. Begitu juga transformational. Dia ada 7 peringkat. Jadi kalau 4 kali 7, 28. Oh, banyak sangat dia boleh proses. Sebab tu, the more you expand your virtual capacity to think, the more you expand your capacity to widen up your perspective. The way you see things, the way you do things according to your own structure, then there's another way for you to develop further, which is maybe previously serious concentration or focus in not given to that. By knowing all these aspects of elements to focus during the coaching will help you as a coach, and we help coaching in the coaching process. Dan keempat-empat yang saya akan sebut sini, dia pun sama lebih kurang tetapi dari sudut yang berbeza. Kalau keempat tadi kita boleh pakai, kita masuk ke 4 lagi, maka tinggilah pendengaran kita. Because melalui proses ini menggalakkan kemampuan mempertingkatkan bolehan kita untuk melihat apa yang perlu kita lakukan. Mungkin terdahulu kita tak terfikir. Okey, sebab kalau fikir daripada pemikiran, dia ada satu penulisan yang tulis Bob Johansson. Bob Johansson ni, dia yang tulis dulu dalam buku dia Leaders Lead ataupun Leader Make Change. Right? Dia mengatakan bahawa VUCA, dia sebut perkataan VUCA. Tetapi di dalam maksud buku yang tulisnya Full Spectrum Thinking, bahawa stop categorizing, stop melabelkan orang. Maka kalau kita labelkan orang, pemikiran, pendengaran, fokus kita, konteks kita, relationship dan proses kita, termasuk transformational pun, dia jadi terhad, limited to our ability. So, bila kita melihat sesuatu, to get clarity, we know that we live in a world of uncertainties. Dunia yang serba tak menentu, apa yang kita kena tahu, clear apa yang kita nak buat, clear which direction that we are going. So di dalam 4 faktor yang saya sebut ni, di dalam 4 faktor ini, 4 elemen ni, yang pertama sekali ini ialah energy. Dia kata energy. Sini dia ada 4 E. E pertama, energy. Jikalau kita nak fokus di dalam sesuatu, pertama sekali, kita kena make sure that energy level kita reach a certain level yang beri kesan kemampuan pada kita untuk fokus. Jadi kalau kita keletihan, then tak boleh fokus. Sebab tu coachability di dalam coaching sangat-sangat diberi perhatian. Jadi kalau tuan-tuan dapat memahami apa yang saya sebut tadi, maka mungkin tuan-tuan dapat merasai bahawa apa yang saya sebut itu ada kebenarannya. Jadi sekiranya sahabat-sahabat yang mendengar ni, please share. So that kita sebenarnya uniknya fokus ni, bagaimana precisenya resource ni. Jadi rupanya ini menekan pada kemampuan kita juga, iaitu energy. Kalau energy kita kurang, maka susah kita nak fokus. Kalau kita letih, kita mengantuk, kita exhausted, kita tired dan sebagainya, memang susah. Dan secara tak langsung, apa yang kita cuba tadi, dia akan mengurangkan lagi. Dan ego kita pun makin mengecut. Jadi kita tak boleh fokus. Bila tak fokus, kita tak tumpu apa yang kita ingin capai. Kita akan, orang kata, lose on certain thing. Di samping tu juga, kalau kita rasa macam orang masuk competition, tahu nak berlari dan sebagainya. Sebab tu, kalau pagi-pagi orang suka, because pagi-pagi kita punya attention very good. Kita punya fokus cantik. Kalau orang nak kaya bicycle pagi-pagi, kalau lari pun pagi-pagi. Bila pagi kita rasa fresh dan sebagainya. Dan kalau kita fikir tengok, kalau kadang-kadang kita kerja, sebelum lunch tu,
kita punya mungkin 7% saja fokus kita. Selepas 2 jam, selepas makan, kita punya fokus naik 36%. Dan toward the end, dia naik lagi 38% kalau kita sihat. Dan orang kata, just langsung toward the end tu, kerja kita, lama-lama kalau kita tak jaga, kita punya fokus makin letih. Sebab itu dalam coaching, dia memerlukan fokus yang tinggi. Alright. Dan yang kedua, yang kedua, dia kata environment. Environment ni, seperti yang saya cakap tadi dalam kontekstual juga. Benda yang sedang kita perhatikan, sesuatu yang kita beri perhatian. Because want to change what you focus on. Bila kita dalam environment, tentulah kita nak tukar apa yang kita dah buat sekarang. That's why kita fokus. Kalau kita push kau untuk cakap, kalau dia cakap pasal tak boleh saja. So kita tentukan supaya dia mengambil tindakan melihat pada sesuatu yang boleh dan memboleh dan bolehkan dia buat sesuatu. Jadi kita kena change our own sideline. Jadi kalau environment kita luas, macam kita boleh tukar bidang. Kita boleh pergi dalam ladang kita. Kita cari mana saja yang kita nak tumpu. Maka di situ fokus kita cukup detail dan memang kita tak ketinggalan ke belakang. So soalan dia, apa yang kita nampak? Apa yang kita patut bagi tumpukan semasa kita dalam keadaan environment? Of course, masa environment tu tadi lah tuan-tuan dan puan-puan, misalnya, mungkin sekarang ni orang banyak pakai email, banyak orang pakai WhatsApp dan sebagainya. Okay. Jadi environment sekarang ni kebanyakan orang menggunakan WhatsApp dan email. Tapi lah ni WhatsApp lebih banyak dan email. Dan cara penulisan pun dah di shortcut dah. Jadi shorthand writing. Dan saya pun kadang-kadang tak boleh nak baca. So menunjuk kata, kalau environment dia ikut kadar masa. Kalau zaman tu orang pakai banyak internet, pakai internet. Zaman lah ni orang pakai banyak WhatsApp, banyak WhatsApp. Jadi environment kadang-kadang dictate what tool that is suitable for us to use. Yang mana tool yang bersesuaian untuk kita guna pakai at that time. Dan antara environment, ya, dan juga kita punya energi, dia saling kait mengait juga. Kenapa? Kalau kita energi kita keletihan, maka tentulah seperti yang saya cakap tadi, environment yang kita nak tengok pun tak nampak, mata nak buka tak boleh, termengantuk, maka kita fokus pun lari. Jadi emotion ni yang ketiga, iaitu perasaan. Macam mana emotion? Sebab tu orang kata kepada leaders, macam mana leaders dia nak menentukan orang dia fokus. Jadi leaders kena fokus pada followers dia suka. Fokus. Iaitu fokus pada emotion dia. Itu katakan social emotional. Social emotional melihat berlakunya stance ataupun behavior ataupun cara dia buat sesuatu. Maka kalau the leader means that if you want your people to be focused, you have to engage the part of them that drive their focus. What is that? Their emotion. So dia fokus pada emosi dia orang. Emosi dia orang tu yang play important role. Sebab tu kalau tuan-tuan dia tengok, yang setengah dia bercakap tu penuh emosi. Maka di sini kalau tuan-tuan tengok dari emotion ni berperanan. Dan kalau ikut yang saya terang dulu bagaimana social emotional berperanan, detail. Jadi ini menunjuk kata perlu ada kepada kita juga. Dan emotion ni juga kadang-kadang dia menceritakan keadaan kita. Kalau kita ketertihan, kalau kita penat dan sebagainya. Maka emotion kita pun ikut suasana keadaan. Ya, kalau kita kelam kabut pun, emotion kita pun jadi macam tu juga. Dan yang ketiga dan keempat, ya, kalau tadi mula-mula energy, lepas itu environment, yang ketiga emotion, yang keempat last kali, experience. Okey, experience banyak dah saya terang tadi. Rupanya dalam pengalaman, apabila kita katakan pengalaman perlu ada, lagi banyak pengalaman boleh membantu. Sebab past experience shape fokus. Kadang-kadang apa yang kita lalui, dia akan membentuk cara kita fokus. Dan apa kita nak fokus, di mana kita nak fokus, bila kita nak fokus. Dia berteraskan pada pengalaman yang pernah kita lalui. Okay. So, what you have focus on is what you will focus on. Maksud dia, what you have focus on is what you will focus. Kalau dulu cara you fokus macam tu, maka lah ni pun you fokus macam tu juga. Jadi kalau you biasa pengalaman fokus dalam berbagai bidang, you boleh fokus pada environment, you boleh fokus pada contact, you boleh fokus pada proses, you boleh fokus pada relationship, dan you boleh fokus pada transformational. Maka luaslah bidang you, pengalaman you luas, maka
When you have focus on what, you will focus on. So kalau benda yang kita fokus, itulah juga yang you akan fokus. Tetapi kalau banyak pengalaman ditambah dan ditambah nilai menyebabkan fokus kita pun bertambah. Itu ialah the key area yang saya cuba sampaikan. Dan di dalam konsep experience ni juga, cara tak langsung, dia kata experience is married to focus. Rupanya pengalaman kita tu dia berhubung rapat macam orang kahwin dengan fokus. Jadi experience and focus are binded together. Dia tu selalu digandingkan experience dengan fokus. Jadi banyak experience, banyaklah fokus. Sebab itu dalam saya buat kerja coaching ni, kebanyakan yang ambil saya ni ialah orang yang ada experience. Orang yang berpengalaman, kebanyakannya. About more than 60% are intelligent people who have experience, advanced experience, long time experience and variety of experience. So cara mereka berkomunikasi pun menzahir, menyatakan kepada kita kemampuan, kebolehan, bukan saja berfikir, cara mereka berkomunikasi pun memudahkan cara menyampaikan sesuatu dengan clear. Dan melalui experience juga, dia boleh membina untuk kita mendapat banyak atau mengurus berbagai-bagai input pengalaman yang ada kepada kita. Walaupun kita tak dilahirkan nak jadi expert, tapi melalui focus training dan repetition. Kalau kita ada buat ulang kali dan sebagainya, insya-Allah benda tu akan berjalan dengan cepat dan pantas. So, cara tak langsung, keempat-empat E ni tadi, membantu untuk kita fokus ke hadapan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, fokus ni memanglah dia berperanan membantu kita di dalam semua area. Jadi kalau kita fikir balik zaman sekarang ni, kalau kita tak fokus, apa pun kita memang tak dapat nak mencari sesuatu dengan jelas. Jadi belum nak fokus tu, ataupun selepas fokus, ataupun during fokus, dia membantu kita untuk mendapat clarity. Certainty, uncertainty is not within our range. Right? But when you have the clarity, you know that the whole thing is clear. Uncertainty pun you boleh go through to find the answer. Jadi cara tak langsung, the core dia ialah bagaimana you melihat sesuatu openly, not orang kata judgmental on certain thing, melihat dengan seadanya dan cuba memahaminya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya dah cakap lebih kurang 20 minit. Ya. Kalau tak silap saya dah 20 minit. Ya, 20 minit. Jadi kalau ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh tanya. Kalau tidak, saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan saya pun ingat tak orang cakap banyak, orang banyak pun nak balik pada kerja. Dan sekarang ni hujan pun dah seriat. InsyaAllah, Alhamdulillah. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dapat mengikuti ini. Yang tajuk yang saya cakap ni, The 4 Elements of Focus. Ini mudah-mudahan membantu anda. Bukan saja mempertajamkan semasa buat coaching, semasa anda buat training, semasa anda buat mentoring, semasa anda buat consultancy, ataupun lain-lain bidang yang anda lakukan. Because whatever we do, focus is adalah satu keperluan. Jadi saya ucapkan syabas dan terima kasih pada yang dapat mengikutinya walaupun sebentar. InsyaAllah, saya ingat this time, selepas beberapa jam, kita akan delete kan dan kita akan buat terlalu banyak sangat apa yang saya bagi maklumkan live saya ni. Jadi kalau tuan-tuan berminat, cuma WhatsApp pada saya akan taklah direct. Tapi please WhatsApp ataupun SM ataupun PM, hantar personal messages kepada saya akan reply dan saya akan tak. Ya. Kalau tidak, saya akan off lah, terlalu banyak sangat. Dia continuous. Mohon maaf silap cakap, semua tu kelemahan saya. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, kita tak berapa hari nak puasa. Saya ucapkan syabas, terima kasih. Sama-sama kita menunggu hari yang terbaik, iaitu hari bulan puasa. Banyak nikmat, banyak rahmat. Kalau boleh kita pun nak dapat Lailatul Qadar. Mohon maaf tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi insya-Allah besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.